Ring dira nuruk anu singsal. Riwus karengeh anu wangang lauk-lauk, ngajap-ajap pusira. Yan tan singsal pusira anarga. Ya teka paliwaraning ulun inganika. Mijil. Saksana mijil Sang Hyang Sunyantara. Sigra. Wah, kumbibi paliwaran ini conong. Ayu kita mangketo. Lah, enak tuturi lampah sirahipun tu. Sigra. Ngrahina tetes kemantian wemuning kala sangka sigra. Bibi paliwaran ini conong inganika. Riwus angrangsuk ngateni kanang raja busana. Antian tematur gamrikang sapamijil sirahipun tu. Yan tuku samangkan lah enak sigra-sigra. Wah, luwih ing japa mantra guna manti Sang Dasarata sigra. Sigra. Wah, kumbibi paliwaran ini conong inganika. Lah, enak rengenaken liwarak sirahipun tu kaya mangke. Antian yata suka liruri tekap sirahipun tu. Apa yata nimitanian samangkana paliwara? Apa anu madeg sirahipun tu marikanang dirah pinaka nata? Yata nimitanian samangkana kasih kakena deni kanang sira Hyang Paduka Betari Dalem. Paweh ikanang kawisesan. Yata mangkana sekanan ikanang baragala, baragali. Tan ana wani lawan sirahipun tu. Ana juga sira Sunun Kusinunggal, mangaran sira Diah Ratna Manggali, antian listu ayurikang pawayanganira paliwara. Wah, yan tuku samangkana lah enak sigra-sigra puinganika. Sirahipun tebih parayanira, wah, suci laksana marawenten ikanang tetaman. Wah, yan tuku samangkana lah enak sigra peparengan. Sigra.